Bonsoir. Good night. Thank you. You were delayed. How many of you did the zip line today? Let me see your hand. Combien if d'entre you vous, did vous avez the fait zip line. l'acrobranche aujourd'hui? Okay, nice, nice. How many of you did the rock wall, the climbing wall? Combien d'entre vous ont fait la tour d'escalade? Okay. I'm noticing a trend here. Donc je vois une petite habitude ici. How many of you did paintball? Let me see if your hand. Combien if you d'entre did vous ont fait paintball. du paintball? How many of you just walked around and looked cool? Et combien d'entre vous avez juste marché, puis vous étiez en mode ouais, cool, tranquille? Yeah, you didn't raise your hands for anything else. En fait, vous n'avez pas levé vos mains pour rien d'autre. That's okay. Ok, tout va bien, tout va bien. All right. Ok. Well, those of you that did these things, did you have fun? Bon, ceux d'entre vous qui ont profité des activités, vous avez aimé? You made a decision, Vous avez pris une décision, and then now you have memories based on the decision you've made. et maintenant vous avez des souvenirs qui sont fondés sur la décision que tu as prise aujourd'hui. It's a lot like life. C'est beaucoup comme la vie en fait. For the rest of your life, Pour le restant de ta vie, every day, tous les jours, you're going to wake up at a crossroad. tu vas te réveiller à un carrefour You'll choose which direction to go. et tu vas choisir dans quelle direction tu vas aller. And the choices you make Et les choix que tu vas faire will determine not only what takes place that day, vont déterminer pas seulement ce qui s'est passé ce jour-là, but they will impact eternity. mais ils vont impacter ton éternité. Tonight will impact eternity. Ce soir va impacter ton éternité. How you respond will impact your eternity. La façon dont tu vas répondre ce soir va impacter ton éternité. For many years, campers like you have come around a campfire like this. Pour beaucoup d'années, il y a des campeurs comme toi qui sont venus autour d'un feu comme celui-là. They have reflected on what they've heard from God after a week of camp. Ils ont reflété ce qu'ils ont écouté de Dieu après une semaine de camp. And then they've responded Et après, ils ont répondu with what that's going to mean in their lives. sur qu'est-ce que ça signifie pour leur propre vie. What decisions they're going to make. Quelles décisions ils vont commencer à prendre. At the end of this time, Tu vois, à la fin de ce moment, you'll have an opportunity. tu vas avoir une opportunité. If you choose, Si tu choisis, you could take a stick, something like this one, tu peux te prendre un bâton un peu comme celui-là. and it could represent something in your Et life. ça peut représenter quelque chose dans ta vie. Something that we've been talking about this week. Quelque chose dont on a parlé cette semaine. Dying to self, De mourir à toi-même. being crucified with Christ, Être crucifié avec Christ. living in Him. Vivre en lui. But that's a choice. Mais c'est un choix. I've told you all week that there's a moment in time where that begins. Je t'ai dit toute la semaine qu'il y a un moment, un instant T où ça commence. But for the rest of your life, Mais pour le restant de ta vie, there will be moments in time il y aura des moments dans le temps where you make decisions où tu vas prendre des décisions that determine qui vont déterminer whether or not si oui ou non you will walk with God. tu vas marcher avec Dieu. The last thing I told you this morning La dernière chose que je t'ai dit ce matin, was that if you're a follower of Jesus, c'est que si tu es un disciple de Christ, the Spirit of God lives in your heart. l'Esprit de Dieu vit dans ton cœur. Do you understand that? Est-ce que tu comprends ça? If you're a follower of Jesus Christ, Si tu es un disciple de Jésus-Christ, then the Spirit of God is living in your heart. l'Esprit de Dieu vit dans ton cœur. And we talked about all that it means, what the Spirit of God does. Et on a parlé de tout ce que ça veut dire, qu'est-ce que l'Esprit de Dieu fait. All that He does because He lives within us. Tout ce qu'il fait parce qu'il vit en All that toi. it means because He never leaves us. Qu'est-ce que ça veut dire de le fait qu'il ne t'abandonnera jamais? When the Apostle Paul gets to chapter 5 in Galatians, Et l'apôtre Paul, quand il arrive au chapitre 5 dans l'épître aux Galates, he reminds us of the decisions I've been talking about. il nous rappelle des décisions dont je vous ai parlé. That every day Tous les jours, we decide on décide if our life is going to be guided by the Spirit of God si ta vie va être conduite par l'Esprit de Dieu or if our lives are going to be guided by our flesh. ou si ta vie va être conduite par ta propre chair. There's a story in my culture. Il y a une histoire dans ma culture. An old American Indian went to see a doctor. Il y avait un Indien américain qui est allé voir un médecin. He told the doctor, I don't feel right. Et il a dit au docteur, mais je me sens pas bien. He said, I feel like there are two dogs warring in my head. Et il a dit, j'ai l'impression que j'ai deux chiens qui sont en train de se battre dans ma tête. A good dog Un bon chien
and a mean dog. et un méchant chien. The doctor asked him, Et le docteur lui demande, which dog is in control? mais lequel des deux chiens a le pouvoir sur l'autre? And the old Indian man, Et cet vieil homme indien, he said, whichever dog I feed. en fait, il dit, celui auquel je donne le plus à manger. See, every one of you are feeding something in your life. Tu vois, chacun d'entre vous, tu donnes à manger à quelque chose dans ta vie. You're either feeding your flesh, Soit tu donnes à manger à ta chair, you're doing what you want to do, tu fais ce que tu you veux, don't care about anything tu t'en else, fiches de tout le reste, or you're feeding the things of ou God. tu nourris les choses de Dieu. And what you feed Et ce que tu nourris, is making a difference in your life. ça fait une différence dans ta vie. And you experience that difference, Et tu expérimentes cette différence, and everybody around you sees that difference. et n'importe qui autour de toi va voir cette différence. And that's what the Apostle Paul talks about. Et c'est ce que l'apôtre Paul parle ici. I want you to listen to these verses. Je voudrais que tu écoutes bien ces versets. Galatians 5, beginning in verse 16. Regarde, Galates chapitre 5 à partir du verset 16. Je dis donc, marchez selon l'esprit, et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit en a de contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduits par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table, les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront pas le royaume de Dieu. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Ceux qui sont à Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Si nous vivons par l'esprit, marchons aussi selon l'esprit. Ne cherchons pas une vaine gloire en nous provoquant les uns les autres, en nous portant envie les uns aux autres. If there's a theme verse for all of this letter that S'il Paul y a wrote, un verset thème dans toute cette épître aux Galates, it's Galatians 2:20. c'est Galates 2:20. Do you remember what it says? Tu te rappelles de ce verset. I have been crucified with J'ai Christ. été crucifié avec Christ. I no longer live, Je ne vis plus moi, but Christ lives in mais me. Christ vit en moi. And the life I live Et la vie que je vis in the body, dans mon corps, I live by faith in the Son of je God, la vis par la foi dans le Fils de Dieu, who loved me qui m'a aimé and gave himself for me. et qui s'est donné pour moi. If you're a follower of Jesus, Si tu es un disciple de Jésus, you are saying you've been crucified with Christ. tu dis, j'ai été crucifié avec Christ. But Jesus taught us Mais Jésus nous a that we enseigné have to take up our cross daily qu'il and faut follow him. prendre notre croix tous les jours pour le suivre. Are you taking up the cross today? Est-ce que tu prends ta croix aujourd'hui? Are you crucifying those things in your life Est-ce que that are tu keeping you from God? Crucifie les choses dans ta vie qui t'empêchent d'aller vers Dieu. That's what you just heard from the Bible. C'est ce qu'on vient de lire dans la Bible. There's a constant battle, Il y a une guerre, une lutte constante, a daily battle. une bataille quotidienne. You heard this from Maureen and from Matthew. Tu as entendu cette bataille de Marine, de Matthieu. It's true of all of us. C'est la même vérité pour chacun d'entre nous. Even after we take that step of faith and follow Christ, Même si tu décides de suivre Jésus cette semaine, we still battle with the flesh. tu vas te battre avec ta chair. And so daily we have to crucify the Et donc, flesh. quotidiennement, il faut crucifier cette chair. Someone put it this way. Quelqu'un l'a dit d'une autre façon. If we don't make an intentional effort to kill sin, Si on ne fait pas un effort intentionnel pour tuer le péché, sin will kill us. le péché nous tuera. And so Paul comes to this point in his letter Donc Paul arrive à ce point dans sa carte, dans son épître. where he said, you have to decide. Il dit, il faut que tu décides. Just like you had to decide what you were going to do this afternoon, Comme tu as dû prendre des choix pour quelle activité tu allais faire cet après-midi, how you were going to spend your time, comment tu allais profiter de ce temps qu'on t'a donné, you have to decide how you're going to spend your life. il faut que tu décides comment tu vas passer ta vie. Are you going to consecrate your life for the things of God? Est-ce que tu vas consacrer ta vie aux choses de Dieu? Are you going to be led by the Spirit of God? Est-ce que tu vas être conduit par l'Esprit de Dieu? Are you just going to do what you want to do? Ou tu dis non, je vais faire absolument ce que je veux, ce qui me plaît. It's your choice, C'est ton choix. but choose wisely. Mais il faut que tu choisisses sagement. He begins by saying, some of you are walking in the flesh. Il commence sa lettre en disant, mais certains d'entre vous, vous marchez dans la chair.
He literally says, you're feeding the flesh. Il leur dit, mais vous nourrissez votre chair. And the flesh and the Spirit of God cannot coexist. Et tu sais, la chair et l'Esprit de Dieu ne peuvent pas cohabiter ensemble. When we sin, it pushes God away. Quand tu pêches, ça repousse Dieu plus loin. That's why when we sin, we feel that conviction. It doesn't feel right. The C'est pour Spirit of ça God in us does not like Que it. quand tu pêches, tu ressens cette conviction que tu te sens pas bien parce que l'Esprit de Dieu te dit non, c'est pas bon ce que tu viens de faire. And so just in case we were confused, Et donc, si jamais tu étais un peu confus par rapport he à tout ça, begins to list some of the sins of the flesh. l'apôtre Paul commence à faire un listing de ces péchés, n'est-ce pas, que tu as écouté Not tout à all l'heure. of them, Pas tous sont là, but some of them. mais pas mal. He says it's obvious. Il dit, les œuvres de la chair sont évidentes, il dit au verset And 19. notice what he starts with. Et regarde, il commence avec quoi? Sexual immorality. L'immoralité sexuelle. In the original language of the Bible, it's the word porneo. En fait, dans le langage original, c'est le mot pornéo. We get pornography from this Et word. donc, on a le mot pornographie de ce mot, n'est-ce What pas? is sexual immorality? C'est quoi l'immoralité sexuelle? It's anything sexual that is not what God intended. C'est tout ce qui est sexuel, mais en dehors du plan de Dieu. So any kind of sexual activity except for that Donc, n'importe quelle activité sexuelle between one man entre un homme and one woman et une femme, in one marriage dans le cadre du mariage, for life. pour la vie, And so he c'est la begins with seule that. chose que Dieu autorise. Et donc, il commence avec ça. And some of you, Et certains d'entre vous, you're walking in the flesh in this area. dans ce domaine, tu marches dans ta chair. And before we end tonight, Et avant qu'on termine ce soir, you need to make a decision to crucify the flesh. tu vas devoir prendre une décision concernant ce domaine. Et tu vas devoir crucifier ta You don't chair. have to announce that to everybody Tu n'as pas else, besoin de le dire à tout le monde, but you have to make a decision mais il to va God to say falloir no more. que tu dises à Dieu, mais je ne peux plus faire ça. I'm not going to be guided by my flesh. Je ne vais pas être conduit ou conduite par ma I'm chair. going to be guided by the Spirit Je of veux God. être conduit par l'Esprit de Dieu. But he goes on, he says impurity, Et après, pas seulement l'impudicité, debauchery, l'impureté, and then la idolatry. débauche, l'adultère, Do you remember what I said about idolatry this morning? l'idolâtrie. Tu te souviens ce qu'on a dit par rapport à l'idolâtrie? An idol is anything, Une idole, c'est n'importe quoi, even a good thing, même une bonne chose, that takes the place of the main thing qui prend la place de la chose la plus importante in your life. dans ta vie. So your friends can become an idol. Tes amis peuvent devenir ton idole. Your family can become an Ta idol. famille peut devenir ton idole. What you have or don't have can become an Ce que idol. tu possèdes ou ne possèdes pas peut devenir une idole. These habits that you begin to be addicted to can become Ces your idol. habitudes ou ces addictions peuvent devenir une idole dans ta They vie. take the place of God in your life. Elles prennent la place de Dieu dans ta vie. And then he even talks about our attitudes. Et même il parle par rapport à nos attitudes. Things like hatred, Donc il parle de la haine, division, la division, Jealousy. la jalousie, anger, la colère, selfishness, la jalousie, division. tout ce qui est division. He goes on to say things like drunkenness and Et même orgies. l'ivrognerie, les orgies, etc., les excès de table. The Bible is very explicit. Tu sais, la Bible est très explicite. Hein. It says when you do these things, Elle dit, quand tu fais ces choses, they are not of God. elles ne sont pas de Dieu. They are coming from within you, Elles viennent de toi-même. and they're keeping you from the ways of God. Et elles t'empêchent d'avancer dans la volonté de Dieu. That's why at the end of this passage, C'est pour ça qu'à la fin de ce passage, Paul reminds us that we need to crucify the flesh. Paul nous rappelle qu'on a besoin de crucifier la chair. Did you see that T'as in vu ça? verse 24? Regarde le verset Those 24. who belong to Christ Jesus Ceux qui sont à Jésus-Christ have crucified the ont flesh with its crucifié la passions chair and desires. avec ses passions et ses désirs. Instead, we live by the Spirit. En fait, au lieu de ça, on veut vivre par l'esprit. It doesn't mean that you don't sin. Ça ne veut pas dire que tu ne pêches plus. On this side of heaven, Tu sais, de ce côté-là du ciel, we continue to struggle with sin. on continue de se battre avec le péché. We're going to mess up. Et tu vas échouer, c'est sûr. I'm really excited about tomorrow morning Et je suis vraiment encouragé de partager avec vous la session de demain matin. because in my last talk with you, Parce que dans ma dernière session avec vous, I'm going to talk about what do you do when you mess up, je vais te parler, mais qu'est-ce que tu fais quand tu échoues, quand Oui. tu tombes, when you fail, quand tu es dans l'échec, when you fall down. quand tu tombes.
So he's not saying that Christians never do these things, Donc il ne dit pas que les chrétiens ne font jamais ces choses-là, but that we're not defined by these mais on n'est things. pas défini par ces choses-là. Tu vois la différence? We refuse to let these things have power over On us. refuse de laisser ces choses prendre le pouvoir dans notre vie. Why? Pourquoi? Because the Spirit of God has power over us. Parce que l'Esprit de Dieu a le pouvoir The dans notre Spirit of vie. God is living in us. L'Esprit de Dieu vit en nous. That's what it means to be a follower of C'est ce que ça Jesus. veut dire d'être un disciple de Christ. Remember, we were saved. That was justification. Rappelle-toi, on a été sauvés, c'est la justification. We're being saved. We're beginning to look more and more like On Christ. est en What's that train called? d'être sauvés jour après jour. Ça veut dire quoi ça? C'est comment qu'on appelle ça? La Sanctification. sanctification. One day we will be Un saved. jour, on sera complètement sauvés du péché. When we were saved, we're saved from the penalty of sin. Quand on a été sauvés de la peine du péché. If you are a follower of Christ, you will not Si go tu to es un hell. disciple de Christ, tu n'iras pas en enfer. When we're being saved, we're saved from the power of sin. Et quand on est en train d'être sauvé chaque jour, on est sauvé de la puissance du péché. The more you grow like Jesus, you begin to understand, I don't have to do these things. Tu grandis dans ta foi en Christ et tu commences à comprendre, j'ai pas besoin de faire toutes ces choses. And one day we will be Et saved. un jour, tu seras complètement sauvé We'll see Jesus face to de la face. présence du péché. And there'll be no presence of sin. Plus de péché devant Jésus quand tu le verras face à face aussi. But until that day, Mais jusqu'à ce jour-là, we have to feed those right things in the Spirit of God in our life. il faut nourrir notre esprit avec les bonnes choses que Dieu veut nous donner. So, how do we do that? Donc, comment est-ce que tu fais ça? That's the second list that you heard. C'est la seconde liste que tu as écoutée ce soir. We call those the fruit of the Spirit. On appelle cette liste le fruit de l'esprit. Notice what it says. Regarde ce que ça dit. The fruit of the Spirit is. Le fruit de l'esprit, c'est. And it says, by the way, the fruit, Et ça dit le fruit. not the fruits. Ça ne dit pas les fruits. T'as remarqué? That's an important distinction. C'est une distinction importante ici. It's going to list several things. Il y a une liste qui commence avec So plusieurs why does it choses. just say the fruit? Mais pourquoi il dit juste le fruit? Because these are things that come because you are a follower of Christ. Parce que ces choses listées viennent parce que tu es un disciple de Christ. If you are a follower of Jesus Christ, these things should be produced in your life. Si tu suis Jésus-Christ, ces choses, le fruit de l'esprit devrait se produire naturellement dans ta These vie. things don't make you a Christian. C'est pas que ces choses font de toi un chrétien, They oui, come out of your life because you're a Christian. mais elles sortent de ta vie parce que tu es déjà en Christ. Listen to this list. Regarde cette liste. Love, L'amour, not like what our world describes, mais pas l'amour que tu vois dans ce monde, hein, but a selfless, mais un amour giving, inconditionnel, un amour all-in kind of love. un amour sacrificiel, Joy. la joie. We talked about that this morning. On a parlé de ça ce matin. Joy that comes from within, La joie qui vient de in l'intérieur. spite of your circumstances. Peu importe les circonstances de ta vie, You won't always be happy tu ne seras pas toujours content. because sad things will happen. Parce qu'il y a des choses tristes qui arrivent dans ce monde, n'est-ce pas? But you can always have joy Mais tu peux avoir cette joie because you know that the Spirit of God is within parce que you. tu sais que l'Esprit de Dieu vit en toi. Peace, La paix, peace. la paix. I travel around the world. Tu sais, je voyage dans le monde. This year, I've been on 4 continents. J'ai été dans 4 continents cette année. Everywhere I go, Et partout où je vais, people are in search of peace. les gens recherchent la paix. Peace with God, La paix avec Dieu, peace within ourselves, la paix en eux-mêmes, and peace with others. la paix avec les autres. And one of the fruit of the Spirit is Et peace. l'un des fruits de l'Esprit, c'est la paix. Do you have peace? Est-ce que tu as la paix? Love, joy, peace. L'amour, la joie, la paix. Patience. La patience. That's a big one. Ça, c'est un gros truc, hein? Patience. La patience. Kindness. La bonté. You remember what I said about kindness this morning? Tu te souviens ce que j'ai dit par rapport à la bonté ce matin? A Christ follower never has the liberty to be unkind. Un disciple de Jésus n'a pas ce luxe d'être pas aimable.
Because kindness is a fruit of the Spirit. Parce que l'amabilité ou la bonté est un fruit de l'esprit. Goodness and La faithfulness and bienveillance, gentleness la and fidélité, self-control. la douceur et la maîtrise de soi. So you're feeding either these things of the flesh or the fruit of the Spirit. Donc tu nourris des choses dans ta chair ou tu nourris des choses de l'esprit qu'on vient de lire. You're feeding something in your life. Tu nourris quelque chose dans ta vie de toute façon. What is it? C'est quoi ce truc que tu nourris? So Paul ends this time Donc Paul, il termine ce moment reminding us, et il nous rappelle, if we're Christians, si on est des chrétiens, you've been crucified with Christ. tu as été crucifié avec Christ. The Spirit of God is living in you. L'Esprit de Dieu vit en toi. That changes everything. Ça change absolument tout. So start living like it. Donc il faut que tu commences à vivre comme ça. Now, in just a minute, I'm going to tell you what that looks like. Donc dans une minute, je vais te dire à quoi ça ressemble, ce genre de vie. But first, Mais avant, there's some of you that are still not living for Christ. il y a certains d'entre vous, vous n'êtes toujours pas en train de vivre pour Jésus. You've never truly begun that relationship with Him. Tu n'as jamais vraiment commencé cette relation avec lui. You're separated from God because of your sin. Tu es séparé de Dieu à cause de tes péchés. Your sin is anything that you do that God says don't do. Ton péché, c'est n'importe quoi que tu fasses, que Dieu dit ne le fais pas. And it's anything you don't do that God said you should do. Et c'est tout ce que tu ne fais pas que Dieu te dit, mais tu devrais le faire, ça. And if you don't let your sin be dealt with by Jesus on the cross, Et si tu ne règles pas le péché avec Jésus sur la croix, your sin ton péché will send you to hell. va t'envoyer directement en enfer. But God doesn't want that. Et Dieu ne veut pas cela. He loves you too much. Il t'aime trop pour ça. So He sent His Son Donc il a envoyé son Fils to die on a cross pour mourir sur la croix, for your sin, pour ton péché, for our sin, pour mon péché, mes péchés, so that we could have a relationship with Jesus, pour qu'on puisse avoir une relation avec so Jésus-Christ, that we could be adopted into God's family, pour qu'on puisse être adopté dans la famille so de that Dieu, the Spirit of God could live in us. pour que l'Esprit de Dieu puisse vivre en nous. So if you've not taken that step, Donc si tu n'as pas encore fait ce pas, if you've never truly trusted Christ for your sinfulness, si tu n'as jamais fait confiance à Jésus pour tous tes péchés, that's what you need to do. c'est ce que tu dois faire ce soir. So before we do anything else, Donc avant qu'on fasse quoi que ce soit d'autre, I want you to bow your heads with me. je voudrais que tu inclines ta tête avec moi. And I'm going to ask you to close your eyes. Et je vais te demander de fermer tes yeux. We've prayed all week with our eyes open. On a prié toute la semaine avec les yeux ouverts. There's nothing magical about closing your Il n'y a eyes. rien de magique par rapport à fermer les yeux, non. But some of us are having trouble concentrating, Mais certains d'entre vous, vous avez un gros souci avec la concentration. and this might help us a little. Et ça pourrait t'aider un petit peu. If you've never trusted Christ and you're ready to do that, Si tu n'as jamais fait confiance à Jésus pour tes péchés et tu es prêt à le faire ce soir, maybe you would just let Him know that right now. peut-être ce serait bien que tu lui fasses savoir que tu as envie de le faire. Maybe you would pray a prayer like some prayed on Tuesday evening. Peut-être tu devrais prier une prière comme certains d'entre vous ont prié mardi soir. Just you and God, Tu vois, juste entre toi et Dieu. right here, Juste maintenant, là. right now. Maintenant, tout de suite. You could pray like this. Tu peux prier comme cela. Dear Jesus, Cher Jésus, I know that I'm a sinner. je sais que j'ai du péché dans ma vie. I need your forgiveness. J'ai besoin de ton pardon. I believe that you died on the cross for my sin. Je crois que tu es mort sur la croix pour mes péchés. And I believe that you're alive today. Et je crois que tu es vivant aujourd'hui. So I'm ready to settle this. Donc je suis prêt à mettre en route quelque chose ce soir.
once and for all. une fois pour toutes. I'm ready to follow you, Jesus. Je suis prêt à te suivre, Jésus. I'm tired of doing things my way. Je suis fatigué de faire les choses avec mes propres forces. I'm tired of living for self. Je suis fatigué de vivre pour moi-même. So please come into my life. Donc, rentre dans ma vie, Jésus. And please take control. Et prends le contrôle. Now just tell him you love him. Say, I love you, Jesus. Et juste dis-lui que tu l'aimes. Dis, Jésus, je t'aime tellement. And now tell him thank you. Et après, tu lui dis merci. Thank you, Jesus. Merci, Jésus. Now our heads are still bowed. Donc, nos têtes sont toujours inclinées. Our eyes are closed. Nos yeux sont fermés. I want to remind you what we believe. Et je veux te rappeler ce que nous croyons. When Jesus comes into your life, Quand Jésus vient dans ta vie, he comes to stay. il vient pour rester. He doesn't treat your heart like a hotel Il ne traite pas ton cœur comme un hôtel where he checks in one day and checks out another. où il vient un jour et il s'en va. Il fait un check-in, un check-out. So that kind of prayer that we just prayed, Donc cette prière qu'on vient juste de prier ensemble, all you need to do is pray that once in your life, ce que tu dois faire, c'est prier ce genre de prière une fois dans ta vie. and it changes everything. Et ça change tout. So I'm going to end this moment of prayer, Donc je veux terminer ce moment de prière. but before I do, Mais avant de le faire, I just wonder, je me demande, if you just prayed that prayer with me, si tu as prié cette prière avec moi ce soir, and you feel like you just now asked Jesus to come and take control of your life, et tu viens de demander à Jésus de prendre le contrôle de ta vie pour la première fois ce soir, would you don't need to say anything or tu ne do dois anything, pas juste dire quelque chose ou faire quelque chose. but would you just look up at me, Mais est-ce que tu voudrais me regarder dans les yeux? just make eye contact with me? Et juste un contact visuel You avec feel moi. like you just prayed that Tu viens de prier ce genre de prière. tonight? Ce soir, tu viens de le faire. Tonight? Regarde-moi si tu l'as fait. You just prayed that tonight? Tu as prié ça ce soir. You guys did that? Tu as fait ça aussi, toi. Oui. Et vous aussi. Toi aussi. It's the most important thing you could ever do. You C'est guys, la chose la plus importante que tu pourras jamais faire. welcome to God's family. Hey, bienvenue dans la famille de Dieu. It's the most important thing you can ever do. C'est la chose la plus importante que tu puisses faire sur cette terre. It changes everything. Ça change tout. So, Father, Donc, Seigneur, in the name of Jesus, dans le nom de Jésus, we just say thank you. on te dit merci Thank you that you Merci. still change lives. parce que tu changes encore des vies aujourd'hui. Thank you for these that have cried out to you tonight. Merci pour ceux qui ont crié à toi ce soir de cette façon. And would you continue to grow them into your image? Et s'il te plaît, fais-les grandir à ton image. And would you give them clarity? Et donne-leur de la clarté In Jesus' name. dans le nom de Jésus. Amen. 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 Hey, Amen. do me a favor. Et fais-moi une faveur. The Bible says that when one person begins a relationship with La Christ, Bible dit que quand une personne commence une relation avec Jésus-Christ, there's a party in heaven. il y a une grosse fête au ciel. So there were about 10 people that looked up at me. Donc il y avait une dizaine de jeunes qui m'ont regardé ce soir. So there's a big party in Donc heaven. là, au ciel, ça swing. Would you just celebrate that here for a minute? Est-ce qu'on peut le faire aussi ici ce soir? All right. Now, some of you who just prayed that prayer, Donc certains d'entre vous, tu viens de prier cette prière. now you can participate in this next part, Tu peux participer à cette prochaine partie. which is what are you going to do with it? Donc c'est qu'est-ce que je fais avec ça, Pasteur Paul? You've got the rest of forever Tu as cette assurance pour l'éternité to decide if you're going to be led by the Spirit of God, et tu vas prendre une décision si tu dois te laisser conduire par l'Esprit de Dieu to determine what difference it's going to make in your life. pour déterminer quelle différence ça va faire dans ta vie. You made decisions this afternoon. Tu as pris des décisions cet après-midi And for some of you, et pour certains d'entre vous, you rode a zip line for the first time. tu as été sur cette tyrolienne pour la première fois. For some of you, Pour certains d'entre vous, you got hit by a paintball. tu as été shooté par un gun de paintball. For some of you, you Pour conquered certains your d'entre vous, fears and you climbed a wall. Tu as dépassé ta peur et tu as grimpé cette tour d'escalade, peut-être pour la première fois. For others of you, Pour certains d'entre vous, d'autres,
you're leaving with a little regret Tu vis ce soir avec des regrets. because you didn't do something you really wanted to do. Parce que tu n'as pas fait le truc que vraiment tu aurais dû faire. I don't want you to have regret Je tonight. veux pas que tu aies des regrets ce soir. You see, every decision is a consequence. Tu vois, chaque décision a sa conséquence. The decisions you make in these next few minutes, La décision que tu vas prendre dans ces prochaines minutes they may affect the rest of your life. va peut-être affecter sans doute le restant de ta vie. All you're saying is yes, Lord. Tout ce que tu dois dire, c'est oui, Seigneur. Everything else is a consequence. Et tout le reste, c'est une conséquence. For some of you, you're saying yes, Certains d'entre vous, tu dis oui. and you may end up being pastors in this nation. Et peut-être dans cette nation de France, tu vas être un pasteur. For some of you, you're saying yes, Peut-être certains d'entre vous, tu dis oui. and you may end up being a missionary to the Word of Life. Et tu vas devenir un missionnaire de parole de vie. Some of you are saying yes, Certains d'entre vous, vous dites oui. and you may end up going off to the Bible Et Institute. tu vas peut-être aller te former dans des instituts bibliques. Some of you are just saying yes, Peut-être toi, tu as dit oui. and you're going to end up just living for Jesus in your school and with your Et friends. tu vas vivre pour Jésus avec tes amis, dans ton école, dans ton lycée, dans But ton it's your collège. decision. Mais c'est ta décision. I brought something with me. J'ai amené un truc avec moi. It represents something important to me. Ça représente quelque chose d'important pour moi. It represents forever. Ça représente l'éternité. This rope, Regarde cette corde. it goes on and En on. fait, elle s'arrête jamais. And really, it's pretty long. Et en fait, elle est assez longue, ouais, c'est sûr. And it reminds me that Et ça me there's something rappelle else that goes on forever. Qu'il y a quelque chose d'autre qui ne s'arrête jamais. It's eternity. C'est l'éternité. Eternity goes on forever. L'éternité est pour toujours et toujours. And the decisions that you make, even tonight, Et même la décision que tu prends, même ce soir, they begin to last for eternity. et vont commencer à durer pour l'éternité. The things that you do, Les choses que tu vas faire they're going to impact eternity. vont impacter ton éternité. You see how long this rope is? Regarde, cette corde, elle finit pas. I've still not got to the end. Non, je suis pas encore à la fin. And eternity is so much longer than this rope. Et l'éternité est tellement plus longue que juste cette corde. This is just a symbol. Ça, c'est juste un symbole. But there's another symbol here. Mais il y a un autre symbole ici. You see this part of the rope? Regarde cette partie de la corde. The part that's in red? Regarde la partie rouge. Do you know what this represents? Qu'est-ce que ça représente, ça? This is your life. C'est ta vie. I want you to understand that, Je men veux and women. que tu comprennes ça. Your life is so much longer Ta vie est plus longue than what you experience here on this earth. que ce que tu vas expérimenter sur cette terre. You're going to spend forever somewhere. Tu vas passer l'éternité quelque part. And the things you do, Et les choses que tu vas faire, even tonight, même ce soir, in this part of your life, dans cette partie rouge-là de ta vie, they can impact eternity. vont impacter ton éternité. Because for that one of you Parce que pour certains that d'entre makes vous a decision tonight, qui vont prendre une décision ce soir, and you become a part of this Word of Life ministry team one day, et peut-être tu fais partie de l'équipe Parole de Vie un jour, like some of the people Comme that were cer- sitting around campfires, certains des gens qui sont missionnaires là, ils like étaient this man, autour d'un feu de camp or un this jour, man, comme ce gars-là, or ce some of gars-là, these ladies, ou certaines de ces jeunes femmes, and now they're impacting your lives et maintenant ils impactent ta vie because they decided that they wanted what took place during this part of their life. parce qu'ils ont décidé de prendre une décision sur cette partie rouge qui allait impacter toute l'éternité, To impact forever. pour impacter toute l'éternité. So what will it be? Donc, qu'est-ce que ça va donner? There's a couple ways you can look at this. Il y a différentes façons que tu peux voir ça. We can finish this fire, On peut terminer ce feu close out this night, et terminer cette soirée, have one more day of camp, avoir un jour de camp de plus demain, and go home and nothing has changed. et retourner chez toi et rien n'a changé. Or we can be led by the Spirit of God, Ou tu peux être conduite par l'Esprit de Dieu. and we can begin to impact eternity. Et tu peux commencer à impacter ton éternité. I want to pray one more time. Je voudrais prier encore une fois. And as I begin to pray, Et alors que je commence à prier, you're going to have an opportunity tu vas avoir une opportunité to participate in something that campers have participated in for de many years. participer à ce que des campeurs ont participé pour pas mal d'années. As I demonstrated at the beginning,
Alors que je démontre ça, You et can take one of these sticks, je te l'ai déjà expliqué, tu peux prendre un de ces bâtons and that can become a symbolic statement for you. et ça peut devenir un moment symbolique pour toi, quelque chose de symbolique. As you make a decision of consecration tonight. Alors que tu prends une décision de consacration ce soir. For some of you, there's a sin in your life. Pour certains d'entre vous, il y a un péché dans ta vie. We call this a habitual sin. On appelle ça un péché qui se répète, un péché habituel. And this may even be among some of our leaders. Et ça peut même être parmi ceux qui sont des leaders ici. Hein. This is open for all of us. C'est ouvert à tous ici. Hein. And you need to say tonight, Et tu dois dire ce soir, God, I want to crucify this part of my life. je veux crucifier cette partie de ma vie, Seigneur, s'il te I plaît. recognize Je I reconnais, don't kill sin, si je tue pas ce péché, sin will kill me. ce péché va finir par me tuer. So for some of you, that's what this needs to be. Donc, pour certains d'entre vous, ce petit bout de bois, il doit représenter ce péché habituel. For some of you, it's not about the flesh, though. Peut-être pour certains d'entre vous, c'est pas par rapport à ta It's chair, about the spirit. c'est par rapport à l'esprit. And you need to come and take one of these Et sticks. tu dois prendre un de ces bâtons. And as you throw this in the fire, Et alors que tu jettes ce bâton dans le feu, you're saying, tu es en train de dire, not my will, pas ma volonté, but your will, God. mais ta volonté, Seigneur. You're putting your yes on the table. Tu es en train de mettre ton oui sur la table. You're saying, God, the answer is yes. Donc tu dis à Dieu, Dieu, ma réponse c'est oui. Whatever you say, I'll do. Peu importe ce que tu dis, je sais pas ce que tu vas dire, mais je dis oui. Wherever you go, I'll go. Peu importe où tu vas, j'irai. I want to tell you one more story. Je vais te raconter une dernière histoire. 13 years ago, I moved my family in the U.S. Il y a 13 ans, j'ai déménagé avec ma famille aux US. It was a very stressful time. C'était un temps rempli de stress. My children did not want to move. Mes enfants ne voulaient pas déménager. It was a long way from where we lived. C'était vraiment très loin de là où on habitait aux I États-Unis. told you I had 4 boys. Je t'ai dit, j'ai 4 garçons. So I decided to tell them separately. Donc je leur ai révélé donc, ce projet séparément. The younger ones were so little it didn't matter. Donc en fait, les deux plus jeunes, ils étaient tellement I petits knew they were que okay. je savais qu'ils nous suivraient I n'importe told où. the oldest one and he was fine. Et l'aîné était OK aussi. But then I had to tell the second one. Mais après, je devais parler au cadet, donc le deuxième. And so 2 of his younger brothers were playing baseball. Et donc 2 de ses frères jouaient au baseball. So I took him to baseball practice. Donc je lui ai emmené à faire un petit peu de baseball. And my son Caleb and I were sitting in the stands. Donc on était là sur les gradins, mon fils Caleb et moi-même. I knew this was the time. Et je dis, ça c'est le moment, il faut que je dise. Now we had visited where we were moving. Donc on avait déjà visité la maison, enfin là où We on had allait gone there on déménager. vacation. On avait été en vacances à cet It's got endroit. the beautiful beaches. Il y a des plages It's magnifiques. got Disney Il World. y a Disney World à There's côté. everything Enfin, fun in Florida. Tout est fun là-bas en Floride, c'est génial. So I said to Caleb, Donc j'ai dit à Caleb, Caleb, you remember when we went on vacation? tu te rappelles où on a été en vacances? He said, yeah. Il a dit ouais. I said, it was great, wasn't it? C'était génial, non, Caleb? He said, Il a yes. dit ouais. I said, would you want to go back? Est-ce que tu aimerais y He retourner? said, sure. Il a dit ouais, I carrément. said, guess what? Et qu'est-ce que tu He penses? said, what? Regarde, je vais I te dire un said, truc. I said, we're moving there. On déménage là-bas, Caleb. And he said, Et il a dit no! non, I don't want to move there. je veux pas déménager là-bas. What about my friends? Et mes amis alors? These people need Jesus too. Ces gens ici, ils ont besoin de Jésus aussi, papa. And right when he said that, Et quand il a dit ça, big thunder began to go in the sky. il y a un gros tonnerre qui a éclaté là, et les And it éclairs, began to et il a rain. commencé à pleuvoir à fond. And Caleb was crying. Et Caleb était en train de And pleurer. I was Et crying. j'étais en train de And pleurer. his little brothers were running off of the field. Et les deux frères qui jouent au baseball, ils sont courus vers nous. And they said, what's wrong? Et ils se sont dit, mais qu'est-ce qui se passe? I said, nothing. J'ai dit, rien. Let's go to the car. Allez, on va en We voiture. got in the car. On est arrivé dans la I was voiture. driving. J'étais en train de conduire. Caleb was in the front Et seat. Caleb était devant. The little brothers were in the back. Et donc les deux frères We étaient were both crying. derrière. On pleurait tous They les said, deux. what's wrong, Daddy? Ils ont dit, mais qu'est-ce qui va pas, I papa? said, shut up. J'ai dit, tais-toi. I started the car Et j'ai commencé à démarrer la voiture. and the radio came on. Et la radio s'est allumée. The radio. La radio? Not a CD I had played Pas un CD ou or not something on my playlist, un truc de ma playlist ou mon portable. Non, non. but the radio. La radio. And the song said this. Et le chant, il disait ça.
Where you go, I'll go. Où tu iras, j'irai. Where you stay, I'll stay. Où tu demeureras, je demeurerai. Where you lead, I'll follow. Et là où tu vas me diriger, je suivrai. Caleb just looked at me Et Khaled, il me regarde comme ça de côté, like I had done that. comme si moi j'avais orchestré tout ça. I said, I didn't do it, it's on the radio. Et c'est sur la radio, je te promets, j'ai rien fait. But I watched that young man begin to grow. Mais j'ai regardé mon fils Caleb commencer à grandir. We moved to Florida, Et on a déménagé en Floride. and in a couple of years, Et en 2 ans, he was standing before his whole school. il était en train d'être devant toute son école. And he was talking about how God had let him know in that moment that it was okay to trust him. Et il racontait ce moment précis, comment il a lâché prise et qu'il a fait confiance à Dieu, même dans ce déménagement. He went off to a college Et donc, il est allé à l'université, he had never heard of, where une we lived before. université dans laquelle il n'avait jamais été avant. He met a young lady, Il a rencontré une jeune femme and he married her, et il a marié cette jeune femme. and they both surrendered their life to Et ils ont ministry. donné leur vie pour le ministère tous And les now deux. he serves as a Et pastor. maintenant, il est un pasteur. But there had to be a moment Mais il devait y avoir un moment where he said, où il a dû dire, where you go, I'll go. où tu iras, j'irai. Where you stay, I'll stay. Et où tu t'arrêteras, je m'arrêterai. Where you lead, I'll follow. Et où tu vas me diriger, je suivrai. I will follow you. Je vais te suivre. That's what I'm asking you to do tonight. C'est ce que je te demande de faire ce soir. To put your yes on the table. De mettre ton oui sur la table. To crucify your flesh in the fire. Crucifier ta chair dans ce feu. Trust God with the consequences. Fais confiance à Dieu avec toutes les conséquences. I want you to bow your head again. Et je voudrais t'inviter à incliner ta tête encore une fois. I'm going to lead you in a time of prayer. Et je vais te conduire dans un temps de prière. So, Father, we come in the name of Jesus. Notre Père, on vient dans le nom de Jésus. Trusting you. On te fait confiance. Desiring to live by the Spirit. Nous désirons vivre par l'Esprit. Wherever you lead. N'importe où tu nous amèneras. However that looks. Même si ça ne ressemble pas à grand-chose, We will follow you. on va te suivre. Heavenly Father, Mon Père céleste, I pray for these young men and women. je prie pour ces hommes et ces femmes May they give you their yes, qui puissent te donner leur oui, not by our compulsion, non par notre passion, but by the conviction of your Spirit in their lives. mais par la conviction de ton esprit dans leur vie. And may they do this for your glory. Et qu'ils le fassent pour ta gloire, In the name of Jesus. dans le nom de Jésus. Amen. Amen.